Haleluya. Iryo ni ijyambere mu buzima bwanje ntasharingira. Nta nuwo nzorugira nzorinda mva mwisi nje mwijuru ntasharingira. Umuntu ukoze ikintu cyiza nza numva mfite fiere y'ico kintu. Ikindi kintu cyongeyeho nasimbutse urupfu. Uyu munsi nje hano ku itariki 5 z'ukwezi kwa mbere kandi nasimbutse urupfu. Uyu munsi nje nafashe moto ngo ngere mu nzira, muzi ko essence yabuze. Umumotari ngo tugere mu nzira essence iramushirana. Arambwira ati buhagaze hangaha singire essence kuri station. Ansiga uruhande rw'ishuri, ikigo cy'ishuri. Muri hangana wenda kubarambira. Hanyuma igihe mpaga ansigira na telefone yo kuko yari umunyarwanda turaziranye sanzwe dutwara. Ansigira telefone yiwe. Nguma kureba nyine muri telefone yiwe niyanje nyifite mu ntoki n'agakapu. Noneho hahita haza abamotari bakurikiye imodoka y'abantu bahabiyamamaza. Ya modoka irabasiga ibarusha nyine imbaraga iragenda irabasiga. Noneho harya mpagaze hari hasa n'ahantu nyine hitaruye nk'abandi. Ba bamotari bose nka 40 bama banyirundaho. Ubwo ngo banyirundeho umwe yamakura mu imbunde yama yintunga. Wa umusekirite wo kuri ico kigo cy'ishuri abona ukuntu bagiye kunyica, abona ukuntu nyine bigenze. Yamaze yamayigira nk'umuntu tuziranye. Atangira kumvugisha atari ko nkukuntu nakutegereje. Wari urihe ko watinze kuza kundeba. Mbona ninkaho nyine ahagira kugira ngo nkure muri abo bantu kuko twari tuziranye. Ubwo nyine ngo ntangire nyine kuja nko kumusubiza yama nkwega. Uje wari ufite imbunde yama yongera arayibika. Yama mfata ukuboko arampungisha. Uko mba ndakize gute. Ejo turi mwacu dutaramye umugabo n'umuhamya. Hari umuntu wasenze ejo aratubwira ngo Imana ngo inkijije urupfu. Hano tukama tugira ngo ni ibintu nyine wenda bizotwara nk'igihe. None waruwaza watekereza ko ejo no hita mpfa. Ariko Imana ya Isirayeli burizi ivuga ikintu izi n'ukuntu bizagenda. Haleluya. Abazimu batsindwe mu izina rya Yesu. Imyuka y'abadayimoni igenda ku buzima bwacu. Uyu mugoroba itsindwe. Ifata ubusa. Isi yubahe Yesu. Wadutsindiye urupfu. N'abadayimoni bose. Ubu niwe dufite. Isi yubahe Yesu. Wadutsindiye urupfu we. N'abadayimoni bose. Ai uniwe dufite. Isi yubahe Yesu. Wadutsindiye urupfu we. N'abadayimoni bose. Ubu niwe dufite. Isi we isi yubahe Yesu wadutsindiye urupfu. N'abadayimoni. Ubu niwe isi we isi yubahe. Ai wadutsindiye urupfu we. N'abadayimoni bose. Ubu niwe. Haleluya. Mbese yemwe mubona ko tuzagera imuhira dute. Mbese yemwe mubona ko tuzagera imuhira dute. Mbese yemwe mubona ko tuzagera imuhira dute. Mbese yemwe mubona ko tuzagera. Ai mbese yemwe mubona ko
ibiganza. Haleluya. Sio hofu mwana wangu, sio hofu mwana wangu, Bwana huyo wa majeshi akisha kusudia jambo aimurudisha nyuma, atakaye aiwani na atakaye murudisha nyuma, murudisha nyuma. Haleluya! Tuzamure dutere haleluya. Amen. Dushamburiye abazimu. Haleluya. Abazimu bo kuri WhatsApp bo gupfobya abantu, kumara imbaraga igitaramo no kwangisha abantu abayumbi. Tuzamure ibiganza.